Didimanyisha chapita mwisatu. Funjila mwanjelo wa chisumbu cha Benedita baba musardezene. Ujine nyuma mwanda mutegete ya mvija mukulu. Nimitoti mwanda mutegete uji wambane. Njimumanya byonsi byuji wenza. Njimumanya muji bantu bele menshine. Ujine moyi. Ekuwe wa mufu. Tabuluka. Fulula koyi kakesi. Kawuchini mushara naku. Kakayi kufuilamu. Bwalu chene mumwana muji malu ebe mimpe mene kumpala kwa mvide mkulu wanyi to. Ne kuvuluka bivobo bakulongesh. Kuvula minye muvu mubilonga ne uchisumu. Ubi kumbashe ni moyumwa ujilengesh. Kuyimutabala ne kushikila bumuifu. Wakumanye jibe jinga afika kuchi. Kaji musarde zamu. Bamo bakunu dikimba nyanga bilamba biabuto. Kemu jibu baka njina kufuare bilamba bitoka. Kwenda nanyi jiba jonfu. Bajiba chimuna. Neba vuare bilamba bitoka. Chakuku fula mena abu mumukanda wa moyito. Nenshadi kila tatu wanyi ni banshelu bendene. Bantu abambanyi. Bijinyuma muimpo wambile bisumbu bya Benedita ba. Yonsu ujina macha kumvwa asangana kumvwanye. Umvwe. Funjila mwanjelo wa chisumbu cha Benedita baba mufila deifi yene. Wachijile na waji idium. Udimula mansafi ya mukalenga David. Ukangule chibi. Munga muntu kayimu akukanga. Uchikanga. Munga muntu kayimu akuchikangulu. Ujuwambane. Njimumanya byonsi byuji wenza. Njimumanya mujibukole bweba bukesi. Kajina shiwewe muteketa. Ujimula mamu mwaku wanyi kuyiwumvila. Njimukukangwile chibi chili muntu na shuma kayimu akukanga. Umvwa ichi ngenzela chisumbu cha bene jabulu. Bene jishimaba. Baji bajamba mujibu bene yuda. Kajikaba yinangu. Nembenze shokubukole. Bwabajera vanshi kumakasebo wakukunemeka. Nebajaji kamunji mukuna. Bwaluvo mukumba shejiyi yimvo mukutumina ne. Unanukile. Na kumema vanyi nenkulema chikondo chajikenga chikali pa kufika pabula babushima. Chateta bubantu baji basafu. Nkaji munjila. Lama mweba monsi byuji nabi. Chana na baku wabuni bakunyenga nsala weba walumu. Wachimuna. Ne muimenyi kabuji kunji munzu buwamvide mkulu wanyi. Na shale mukashidi. Ne mfunda vambi dipenda jina jamvide mkulu wanyi. Ne ja chimenga chamvide mkulu wanyi. Chimenga chiki yalushele mufya. Uju tuluka mujulu. Ke chimenga chilimvide mkulu wanyi wasa. Ne mfunda kabili vambi dipenda jina difyari vya jinji naji. Bijinyuma muimpo wambile bisumbu bya Benedita ba. Yonsu ujina macha kumvwa asangana kumvwanye. Umvwe. Funjila mwanjelo wa chisumbu cha Benedita baba mulao idikiyene. Amen. Mujadiki wa malu malele na wadi idimwe. Mfuki wa byonsu bivamvide mugulu mufuka ujuwambane. Njimumanya byonsi byuji mwenze. Njimumanya ne. Kwena na shokumashika na shokuluyi. Njinjinga bikole ba wikala na shokuchimwa cha kubibijeku. Kali bumuji vanga chinkachi. Kuyikuluyi, kuyikumashika. Ne nkuluka mukana. Nkutuila banshi. Udi wambene. Njimubanshi. Njimufete bifuli. Chena nkengele chini. Kaji kwena mumanya dikenga juji naji. Jiri di kwa chishalusi. Uji mufeli. Uji butaka. Uji mpofu. Kepandi nkufeshe lungenyi. Bwa usumba kunyi mpawunyi mwengulula mukafya. Na nkuda wikala mubanshi. Usumba kabidi bilamba bitoka bwa ubifwala. Usokoka butaka bwebe. Ulekele kufobundu. Usumba kabidi mwanga bwa kwele mumesi. Bwa umone. Njintanjishe banji munanga mbanyoka. Nenkuwikala ne chisumi. Ujilengesha. Teleja. Njingimana kuchibi. Nkokola. Baji mutumvo jijani. Unkangwile chibi. Nembwele munzu bumwe. Nenje nende. Yeye na jananyi. Baji bachimuna. Nenganyishe wabasomba fabuifi nanyi. Mumkwasa wanyi wabutumbi. Bumumvo mema muchimuna.
nsombe pa bwivili tatu wani munkwase wendo wa butu. Ijinyuma mwimpo wambile bisumbu bya bene jitaba yonsu jina macha kumvwa sana kumvwanye umvwe.